Nyob zoo na, no yog hnub thib 25 na. Hnub no yuav coj nej tuaj peb tuaj ua si ntawm ntug dej Naj Qhoom na, nyob rau sab uas ze, sab uas Noo Hais na. Ntsia ntsoov no yog ntsia mus rau sab Thaib na. Tsis paub lub ceeb vas tid tias lub ceeb vas dab tsi thiab sis mas nyob ze ze rau sab Noo Hais na. Zoo nkauj thiab kho siab kawg nkaus na. Ntug Naj Qhoom no yog ib ntug uas dav tshaj plaws dav kawg nkaus li. Muaj ib co hav suab puam nyob rau tim plawv tim no, xav tias yog tau tuaj mus ua si da dej ua si tim qhov hav suab puam tim no ntshe yuav zoo nkauj heev na. Sab Thaib na, sab tim no cov tsheb, tsheb khiav dawb vog li qhov nej pom tam sim no na. Ntug Naj Qhoom no yog ib ntug dej uas xav tias ntshe yuav tob heev thiab ntshe yuav txaus ntshai heev na. Ntug dej no na, ntws ceev heev na. Ntug no dav kawg nkaus li. Ob tug niam txiv tsoom nplog cuab ntses zom zaws nram no xwb na. Kho siab kawg nkaus na. Nrov puag pem qhov uas pem no, qhov Naj Qhoom tab sis mas pem ntug pem no nqaim nqaim lawm na, ntug pem no. Zoo nkauj kawg nkaus lawm. Pom lawv tuaj cuab ntses ua si puag tim no. Kho siab tsis xwb. Tuaj nyob haus dej haus cawv nyob tham pem li qhov ntawm no na. Yog qab yug os yam nkaus thiab lauj. Kho siab thiab zoo ua si kawg nkaus.